Tlata warrac d wajuj. Sin warrac ass-agi deg ubrid la tturaren. I tjujet seddaw tili, lexbar d ajuj ara afen. Yiwen yeqqar-as: "Inu, d amenzu nekk t-iwalan." Wayeḍ yeqqar-as: "Lḥu, nniɣ-ak nekk i t-yufan." Nutni la ttnaɣen akkenni deg yiwen uqcic ataya. Di leɛmer ḍḥun-d d tizi, neɣ yagar-iten acemma. Dɣa ten-isteqsi, yin-as: "Acu akka i ken-yuɣen?" Deg warrac ihi ḥekkun-as ayen akken iɣef la ttnaɣen. Armi i asen-isel isali, dɣa yin-as: "Ihi rǧu, ad ken-ifrun d nekkini, ansi akken ara tt-id-nebdu." Iɛedda yekk gar-asen, ad asen-ikkes ajuj-nni. Yebḍu-t ɣef sin yeḥricen, gar netta akked nutni. Nutni yefka-asen iqecran, di netta ad yeddem ul-nni. Yin-as: "D Rebbi i wen-ibḍan, yexḍa, mačči d nekkini. Wagi ihi d lḥeqq n fettu, nni i ftiɣ fell-awen. Rebbi hat la d-yettaɛu, mi ara iɣed netta i irayen." Lmeɛna n temɛayt d ta: ma di lbaṭel d amḥaddi, targuḍ ar d iḥkem s lḥeqq, ixdem gar-as d Rebbi.